Welcome back to JQFT Entertainment. Please like, share and subscribe our video. Namaste. Everybody fucking jump! Vawisun September ni 8 Freshers Day Delhi-a kan hmang ding a. JQFT Entertainment-a kan hung kir nawk a. Tuhin dar 4, 4:23 AM an ta, kan la zal lo. A san chu vawisun dar 12-in program, HSA program-a Freshers Meet kan hmang ding a Delhi-a. Chu hall kan la bawl, kan la bei tang tang ni, dar 4 chena chun ni ta. Hi lai hin kan hung in banner team-a in thaw mek a, hi lai hin decoration team-a in thaw a, hi lai hin khawsawt hnam hai, hi lai hin khawsawt hnam hai nung a. Chun saw ding saw hall la buoipui ra. Stage platform-a inthawka view a nih. Hi lai mipui lamna ding. Lai mipui lam dup dup ta. Naw le cultural troupe hai lai bamboo dance am ei thaw an ta. Saw lai sawn mipui inthung dup kan ta. Hi lai decoration an thaw a. Saw lai sawn Hmar YouTuber dang an hung ve nawk ta an ni khawm. Lai tui laka fe hai. Nuhmei pathum chau an um ta. Hi lai mi chu a tei ma tun tun vawisun khawm award pe hi lan ti se sia. Hi vai. Sorry, ka baby. Hi vai introduction hung thaw dim. HYTV hai. Ni si dang kan Hmar YouTuber ni ni khawm hi. Na kita zon para te ka tiang kan. An ni chi dang dang an hung thaw bia, film thu dam. Chu vawisun hin skits an hung thaw ding a. A video khawm an channel an upload chun chu in lo en pek ding ni sien la, a link hung sie pek kan ta. Lo va subscribe pek bia ro. HYTV a en dim ni kha. Line, photo booth. Vawisun kan Freshers Meet-a kan photo booth ding a na, kan insiem zo na, ti lai ni bai. Ei ti ka. Hmu zo lo pa, hmu na phi da ni lai. Lai, hmu zo lo pa. Sin lei thawpui bak ka di. All India, all world hin ka ṭha chung chung tak. Zei khawm ka zei tak, all India hin ka ṭha chung chung tak a, zei khawm ka zei tak a, ka hmel khawm a ṭha tak bawk, ka pian khawm a nal tak bawk. Ieng thaw thaw khawmin ka lak khawm la ka lak tak bawk. Cameroon ram buotsai, Cameroon ram buotsai, Cameroon ram buotsai. All India, all world hin ka ṭha chung chung tak. Zei khawm ka Hi vawizan, vawisuna ding, vawituk. Dar 4 le minute 35 an ta na. Hi tlawmngai pawl. Vawisun HSA Social Freshers Meet a vawi 33-na ding. Hmang ding siem sa mek a hi. Hall hai decoration hai an la thaw ding a. Tlangval zia hai hmun hi. So va san ama ani. Farnu nei lo kha. Ei chu ngai hi dok mang va lo mang dok. Green carpet, red carpet, red duk deu carpet. An lak lut dun chu, vawisun chu. An lak lut dun chu. Tin khawm vai hai an che mek a. Thungna hai reng a. Decoration. Vel an lang tawk khawp bawk. Messi R Meitei, Ravina Tombi naunu, Khuba Sang Aishwarya Rai. All India, all world hin ka ṭha chung chung tak. Zei khawm ka zei tak, All India hin ka ṭha chung chung tak a, zei khawm ka zei tak a, ka hmel khawm ka pin khawm nal tak bawk. I thaw thaw khawmin ka lak khawm la ka lak tak bawk. Sawiselna ding All India hin ka ṭha fihlim. Em zie khawm a sawt ta ni ni. Cameroon ram bu sei. Nunghak Mercy chi. A chi char char e, nunghak hung tu ni. Cameroon ram bu sei. Ka thei ni sin na si ni tang tu chan chet nai so. Tlangval, tlangval sa. Cameroon ram bu sei. Single khawm sa. Tlangval fima. Ama hi single tho. Banner pui pui le single tho da. Am kin zum lo ta. Hang zum mai ti. Ama hi thingkilna changal me me chu ani le a pau a si. Tlangval Eric khawm a pei nasa. Vawisun freshers hai an serial number ding. Tlangval Singa thaw nawk pei la ti thaw tum ṭha la ma hi. Tlangval Eric hi fel tak ama khawm single life struggle mak ni ka hriet ta na e. Single life. Hello, hello. Tu khan photo booth ding kan, ding kan arrangement kan zo char a. Lungril tam taluo a, hi hnuoia, hi chunga, hi hnuoia tam taluo a. Chun photo booth ding kan zo char a. A sung tieng chun la pei ran tu hin ip se se lo a hril ding chun dar 4 minute 40 zingkar an ta. Chu vawisun dar 12 hin program an chun ding si. Hnam ta dingin maw. Ram le hnam ta dingin. Ram le hnam ta dingin kan lo bei bak a nih. Kan tam a zo. Kir tawl ta. Tui lak in kan lo fia chen. Refreshment ko bei hi kan lo. Nga hi an si tam. Zor para te na ma hi. Para te na ma hi. Para te na. Ama khawm hi Hmar YouTuber la, ama chu chu vlogging ang in thaw ngai naw a, tin hla, tin lai hla, aw, ti seu deu, mi nei hmu zin zin ngai tlo kha, upload kha, chuleiin a channel kha, kha ma le, a hnuoia dam lo sing, link ka hung sie pek ka ta, in lo subscribe pek ding naw se, Hmar hnam ta dingin, hnam ta dingin. Hi va ei hril taka, hi va pa hi. Hi va pa hi, ei hril taka, hi va pa hi. Bat tu sing na, bat tu sing na lo tu na. An zak a nih. Mai zak sia. Hi, ka te kan veng pa. Ngai kan veng pa tlawmngai na ngai. Ram le hnam ta ding, ram le hnam ta ding. Hall, dar 4 chan, dar 5 chan ta zo. Kan la bai chan tari bai. Ngai. HSA Delhi President ko man la bei tun tun ni ma. A roi hai, a roi hai, min thla tham phal ni ma la bei char char. Ding ka thai. Sol ta kan be ni la. Kan cover pa pa an su. Bai sun tan ding si. Ai, stage ni na. Ai, ai, HSA Delhi ṭhuoituhai an la bei tun tun ni. En ching ka ta ding a, in tir ki ta lo ni. Ai, chunga pang khan kai an la bei tun tun. Vawisun September ni 8 Freshers Day Delhi-a kan hmang ding a, chu hall kan zuk bawl zo chat khan a tu khan. 5:45, dar 6 kan rin ta, zingkar dar 6 khu khawm a var nawk rak ta. Tun zingkar dar 6 a na tlangpui kan zo ta a. Hi Delhi Police hai an iwi ti ding an community hall. Delhi Police an min hmang tir a, anni hi an hung sponsor na Delhi Police an tuta de HSA Freshers Meet hi. Chuleiin chun an community hall-a kan hmang a, lien bawk. Kha po kha ni sien la, zingkar a ding chun zana mi naw le footage iemani chi dang dang, zana mi ka lak hai dam kha nakie le ka la hung sie kawp ding ni raw se. A bawng rep rup khuman lo en el ro. Ei hun hma tieng lo pei pei ta. Freshers introduction ei sunzawm ding a na, tlangval Saint Paul le nunghak Rosen hung suk pei ta se. Hello. Ka rawl ei ti. Awle, a hun le ni dang lo si. Hmarhai ei ṭhungruol thei chu. Vawisun dar 12 a tlung ding ei ta. Ei ṭhungruol thei chu ka lo chu. Ieng leia ei inthuruol thei naw am? Nang i ngaidan. Annawleh mimal, society thil le personal thil hi ei ngai poimaw lei lem am? Extra question.